Dawtmi nu le pa u le nau hna nan dam cio hna maw? LCBN thawngchimnak in nan kut kan in tlaih hna. 2022 November nihnih zinglei thawngchimnak kan nei lai. Kan chim dingmi thawngtlang tar cheukhat hna cu Ayawati ramṭhen ah facang man a kai i facang a chuakmi zong a tlawm. China ṭhihphoihnak lehrulhnak ah tiin American nih B-52 bomb thlatu vanlawng paruk a kuat. Uknak a latu sac ralkap nih an kahmi kuan ngan khennak in tar pakhat a nunnak a liam. Sac ralkap nih uknak an lak hnu in Kayin ramkulh ah mipi a thimi hi minung 300 renglo an si timi thawngtlang tar le a dangdang thawngpang kan theih khawh tawk chimnak kan nei lai. Thawngchimnak ah kan lut colh lai. A hmasa bik ah Mimmu peng ah hmun a khuarmi sac ralkap rual cu drone in kahdoh an tong timi thawngtlang tar ka chim lai. Sakan ramṭhen Mimmu peng Ṭhisawng khua ah hmun a khuarmi sac ralkap rual cu November nikhat zinglei ah drone in kahdoh an ton kong Minchiam pengkomh battalion pasarih Zero ralfir phu Minchiam nih thawng a thanh. Sagaing pengkomh Pahkahpha nih an sermi bomb thei in an kahdoh hna hi a si. Mah kahdohnak ruangah cun sac ralkap chungtel pahnih an thi i minung paruk hliamhma an tuar tiah thawngthanhnak ah cun an telh chih theih a si. Sac ralkap nih uknak an lak hnu in Kayin ramkulh ah mipi a thimi hi minung 300 renglo an si timi thawngtlang tar ka chim lai. Karenni ramkulh ah 2021 February nikhat sac ralkap nih uknak a lak hnu in tualchung minung a thimi hi minung 300 renglo an si kong Tuṭetdaw Karenni Pitu Ing Asuh PKPF nih November nikhat ah thawng a thanh. 2021 February nikhat in 2022 October thladongh tiang ah Karenni ramkulh ah sac ralkap nih an tlaih i an thahmi hna hi minung 282 an si. Ral an zam lio ah a thimi hi minung 97 an si i ralzamnak in a thimi a tam deuh cu hriamngan kuankhennak le vanlei kahdohnak ruangah a si. Cun CI chambau ruangah thlopbulnak le thazaang a der ruangah a nunnak a liammi zong an si tiah PKPF nih thawng a thanhnak ah cun a telh chih. Cu bantuk ṭhiamṭhiam in sac ralkap nih phungning loin an tlaihmi mipi hna hi minung 280 an si i Luaikaw thonginn in Mandalay thonginn ah an ṭhialmi cheukhat zong an um kong thawng theih a si. Karenni ramkulh ah kahdohnak hi voi 500 renglo a chuak i sac ralkap nih vanlei in voi 100 le voi 73 renglo kahdohnak an tuah kong zong theih a si. Mah kahdohnak chungah cun sac ralkap lei minung 1618 an thi i sac lei kahdohnak i kham in a kahdoh vemi Karenni Tatmadaw KA, Karenni Amyotha Mya Kakwei Tat KNDF le mipi vengtu ralkap phu hna in ralkap 183 an nunnak a liam ve tiah PKPF nih cun thawng a thanh. Indo Pahlapha ralkap minung pahnih tlaih an tong timi thawngtlang tar ka chim lai. Sakan ramṭhen Kata khua sangkuanak ah a ummi khualu chuahnak chekhlatnak kei ahcun mipi vengtu ralkap minung pahnih tlaih an ton kong Indo mipi vengtu ralkap phu chungtel pakhat nih a chim. October ni 31 chun suimilam 12 le cheu hrawng ah CI chanh ding in Indo lei in cycle in an kal lio ah khualuhnak ah chekhlatnak an ton hnu ah kutser meithal he tlaih an ton hi a si tiah a chim. Indo peng mipi vengtu ralkap phu chungtel a simi ralkap Caw Lin Htun le ralkap Aung Ku Min hna cu atu caan ahcun Khahmaya 309 Battalion biahalnak ah an phan i an nunnak caah thinphang dirhmun a si tiah amah nih cun a chimchap. Myanmar ah thlakhat chung inn le lo 50 dengmang khanghpiak an tong i minung pariat an nunnak a liam timi thawngtlang tar ka chim lai. Sakan ramṭhen Myanmar ah October thla chungah inn le lo 50 dengmang khanghpiak an tong i minung pariat le PDF ralkap minung pali an thi tiah CDSOM nih thawng a thanh. A luancia October ni 8 in October ni 28 tiangah Myaung peng chung Ngiangkaya khua in inn le lo 15, Pangnyu khua in inn le lo pahnih, Shipohping khua in inn le lo 30 le Prima khua in inn khat a dihlak fonh ah inn 40 le inn riat cu sac ralkap nih an khanghpiak hna tiah a chim. Kanmah nih khuami hna cu ramchung ramleng in kan hmuhmi bawmhnak phaisa in kangh-uhnak a tongmi hna le ral a zammi hna sinah facang, chiti, tisik anhnah, hruk-eih hna le khiangthawng hna tiin kan bawmh hna tiah Myanmar mipi vengtu ralkap phu le venhimnak phu simi CDSOM i chungtel pakhat nih cun a chim. Cu pinah October thla chungah sac ralkap chungtel hna i kahdohnak ruang le sac ralkap nih an tarmi bomb i lamhsualnak in a thimi hi mipi minung pariat le PDF ralkap minung pali an si tiah a chimchap. Chiakhe khua a khangmi sac ralkap pawl cu kahdoh an tong i minung pali an thi timi thawngtlang tar ka chim lai. Magway ramṭhen Ṭhilim peng Chiakhe khua a khangmi sac ralkap rual hna le mipi vengtu ralkap karlak November nikhat zing suimilam pakua le cheu hrawng ah kahdohnak a chuak tiah thawng theih a si. Zinglei ah Chiakhe khua inn 18 a khangmi Pampi khua lei ah a kalmi thazaang 100 renglo a simi sac ralkap rual cu Pami khua pawng ah kahdoh an ton hi a si. Sac ralkap minung pali an thi tiah Yaw mipi vengtu ralkap phu YDF Ṭhilin i hruaitu Takhin Zaw nih a chim. Palik chungtel atu le tu kahdoh an tonnak hmun pawngte ah mipi minung pakua tlaih an tong timi thawngtlang tar ka chim lai. Pakhu ramṭhen Pi pengkomh Pawngte peng chungah palik chungtel hna cu atu le atu kahdoh an ton bantuk in sac lei nih tualchung mipi minung pakua zong a ruang um loin an tlaih hna tiah tualchung mi hna nih an chim theih a si. Pawngte khua chaklei kap in pa paruk le thlanglei kap in pa pathum tiin October ni 31 zan thawk in an tlaih hna tiah an chim. Tlaih an tonnak a ruang hram bik cu theih a si lo nain PPDF ralkap phu hna nih cun palik chungtel motor tlar hna cu October ni 19 chun ah Ungtung Ping khua Singpan Pin sehhang hmanmi dawr pawng ah voikhat, October ni 29 Hmetṭain le Hmiohkungci khua kar ah Cun October ni 30 ah Pawngte khua pawng lam 34 pawng ah bomb in kan puahhnawhmi hna he pehtlai in an tuahmi hna hi a si lai tiah thawng an thanh theih a si. Timi thawngtlang tar ka chim lai. China ram nih Taiwan tuk ding in a ṭhihphoihnak lehrulhnak ah tiin Australia ah American nih vanlawng bomb a thla khomi B-52 paruk a kuat tiah theih a si. Vanlei ralkap sakhan pakhat ah mah vanlawng hna cu an ṭum i raltuknak kongkau zongah American nih ṭha tein an suaisam kong zong Australia media nih a langhter. Australia ram i bomb thla khomi vanlawng a thlahnak hi a ral pawl ralrin peknak pakhat zong a si kong American lei zong nih an chim. American thil tuahnak hi ramkhat le ramkhat kar ah daihnak le hnangamnak a hrawktu le hriamnam lei ah i zuamtaihnak a si tiah China nih cun an chim ve. Australia lei nih cun vanlawng a rat kong cu fehternak an tuah pinah American he i fonh in venhimnak lei raltuk ning zong an cawn lai kong an chim fawn. ABSDF an dirhnak kum 30 le kum li a tlinnak puai cu Sagaing ramṭhen le Magway ramṭhen ah an tuah timi thawngtlang tar ka chim lai. November nikhat zing suimilam pariat hrawng ah ABSDF an dirhnak kum 30 le kum li a tlinnak puai cu Sagaing ramṭhen Chindwin hmunhma battalion le Magway ramṭhen battalion hna ah thazaang 100 hrawng in an tuah kong ABSDF nawlngeitu hna nih an chim theih a si. Cu bantuk ṭhiamṭhiam in kum 30 le kum li a tlinnak puai cu a dang battalion zung hna ah an tuah i hriamtlai in dothlennak a tuahmi phu hna le a dang dothlennak phu hna i fonh in an tuah kong an chim. Sac nih an kahmi hriamngan kuan in tar pakhat a nunnak a liam timi thawngtlang tar ka chim lai. October ni 31 zan suimilam 7 le minute 40 hrawng ah uknak a latu sac ralkap nih an kahmi kuan ngan khennak ruangin tar pakhat hmunri ah a nunnak a liam tiah theih a si. Ngianglepin pengkomh Mung peng KNU hmunhma chung Ṭhi-tu-lu khuachung ah uknak a latu sac ralkap Khahmai-ah 590 nih hriamngan lungthum an kah. Mah an kahmi hriamngan kuan ruangah cun Ṭhi-tu-lu khuachung ah a ummi Daw San te kum 78 cu a lu le a paw ah a khen caah hmunri ah a nunnak a liam tiah theih a si. Ṭhilim peng ah kahdohnak a chuak i sac lei battalion lutlai minung pakhat tal in minung panga an thi timi thawngtlang tar ka chim lai. Magway ramṭhen Ṭhilim peng Ciakhe khua a khangmi sac ralkap hna cu kahdoh an tong i battalion lutlai tal in minung panga an thih kong YDF nawlngeitu pakhat nih Yangkung Khit media ah a chim. November nikhat Ṭhilim peng Ciakhe khua i a ummi inn le lo 16 a khangmi sac ralkap thazaang 100 hrawng a simi hna cu zing suimilam 9 le minute 40 hrawng ah Pamin khuachung ah rallam hmunthum an sial lio caan ah tualchung mipi vengtu ralkap phu hna nih an kahdoh hna i battalion lutlai tal in minung panga an thih kong thawng theih a si. Palik chungtel atu le tu kahdoh an tonnak hmun pawngte ah mipi minung pakua tlaih an tong timi thawngtlang tar ka chim lai. Pakhu ramṭhen Pi pengkomh Pawngte peng chungah palik chungtel hna cu atu le atu kahdoh an ton bantuk in sac lei nih tualchung mipi minung pakua zong a ruang um loin an tlaih hna tiah tualchung mi hna nih an chim theih a si. Pawngte khua chaklei kap in pa paruk le thlanglei kap in pa pathum tiin October ni 31 zan thawk in an tlaih hna tiah an chim. Tlaih an tonnak a ruang hram bik cu theih a si lo nain PPDF ralkap phu hna nih cun palik chungtel motor tlar hna cu October ni 19 chun ah Umtung Ping khua Singpan pin sehhang hmanmi dawr pawng ah voikhat, October ni 29 Hmetṭain le Hmiohkungci khua kar ah, cun October ni 30 ah Pawngte khua pawng lam 34 pawng ah bomb in kan puahhnawhmi hna he pehtlai in an tuahmi hna hi a si lai tiah thawng an thanh theih a si. Kan thawng chimnak a hramthawk in a dihdongh tiang a kan ngaihpiaktu le nifatin in thazaang a kan pe lengmangtu nan zate cungah kan i lawm.